Pa bizin per. Saint Damien Lesieur, finn apros nou devan twa. Pou dir mwa, beni twa, pran lespri dan Lesieur. Li kone, Segner, to lagrans e to asanble dan to nom, to la. To la par prese, par to Lespri Sin. To serviter prese, par lapwisans de to Lespri Sin. Amen, amen. To Lespri ki azir dan lavi sakenn de nou. To ouver lizie nou leker, ki nou atantif a to parol, Papa. Ki nou met to parol an pratik. Parski to dir lamour, lape, lagras, labonte, lamizerikord. Nou kont lor to lagras, nou viv par lafwa, non par lavi. Nou kont lor to lagras pou ale de lavan. Mersi, Per, dan le bon nom de ton Fils Jésus. Amen. E nou tou nou dir amen, amen, amen. Nou ouver le liv de l'Apocalypse, le chapitre 15. Apocalypse, le chapitre 15. Amen. Mo pou lir le chapitre en entier. Et à partir d'aujourd'hui, nou pou rant dan le dernie fléau ke Die pou frap later. Mo fer enn recap, seki pa ti la, zot kapav swiv li, zot pou gagn enn ti moman la. Le verset 15, le chapitre 15, pardon, le verset 1. Mo fer la lecture. Puis je vis dans le ciel un autre signe grand et admirable, sept anges qui tenaient sept fléaux, les derniers, car en eux s'accomplit la colère de Dieu. Le verset 2. Et puis, pardon, et je vis comme une mer de verre mêlée de feu, ceux qui avaient vaincu la bête et son image et le nombre de son nom, debout sur la mer de verre ayant des harpes de Dieu. Ils chantaient le cantique de Moïse, le serviteur de Dieu, et le cantique de l'Agneau en disant : Tes œuvres sont grandes et admirables, Seigneur Dieu Tout-Puissant, tes voies sont justes et véritables, Roi des nations. Zot gagn li, zot pe swiv mwa la? Amen. Kot ti ete, kot ti ete, nou enn lamer de ver, zot pe sante. E kan nou pou lir, se nou ki laba la, hein. Dapre listwar, se nou ki laba la. Setadir, kan nou, nou laba, nou pe bizin sante, me à qui plus forte raison nou koumans isi lor later. Setadir, apartir zordi, personn pa bizin gagn onte pou sante, pou lev lavwa, pou priye, parski samem ki nou pou fer dan lesiel. Setadir, nou koumans abitie isi mem. Lerla kan enn zour mo paret dan lesiel, mo dir, Segner, mo fini dres tou lavwa, aster twa to nek servi. Zot pe konpran ki mo pe dir la, hein? Amen. Nou kontigne. Qui ne craindrait Seigneur et ne glorifierait son nom ? Car seul tu es saint. Et toutes les nations viendront, se prosterneront devant toi parce que tes jugements ont été manifestés. Après cela, je regardais et le temple du tabernacle du témoignage fut ouvert dans le ciel. Le temple du tabernacle du témoignage. Amen. Seki ena plim sou nini, nou pas enn ti git lor la, epi nou pou al, nou kontigne. Et les sept anges qui tenaient les sept fléaux sortirent du temple, revêtus d'un lin pur, éclatant et ayant des ceintures d'or autour de leur poitrine. Et l'un des quatre êtres vivants donna aux sept anges sept coupes d'or, pleines de la colère de Dieu qui vit aux siècles des siècles. Et le temple fut rempli de fumée à cause de la gloire de Dieu et de sa puissance. Et personne ne pouvait entrer dans le temple jusqu'à que les sept fléaux des sept anges soient accomplis. Le chapitre 16, le verset 1. Et j'entendis une voix qui venait du temple et qui disait aux sept anges : Allez verser sur la terre les sept coupes de la colère de Dieu. Le premier alla, il versa sa coupe sur la terre, et un ulcère malin et douloureux frappa les hommes qui avaient la marque de la bête et qui adoraient son image. Nou dir Die mersi. Papa, Lord God, mo priye twa, Seigneur Dieu, que cette parole, Seigneur Dieu, li et prese, Seigneur Dieu, ki zot tou, zot pran, Seigneur Dieu, en considération, Seigneur Dieu, cette parole. Papa, mo priye twa, mo amenn tou bann panse kaptif à l'obéissance de la parole de Dieu. Et Seigneur Dieu, mo priye twa ki sakenn dant zot, Seigneur Dieu, ena enn renouvelman, enn transformasion, enn sanzman, Seigneur Dieu, dan lavi de sak kikenn. Azordi, zot lavi pa pou parey, me mo le glorifie twa, Papa, dans le nom de Jésus-Christ. Mo dir twa mersi, Per. Mersi, Seigneur Dieu. Mo loue twa. Mersi, Papa. Amen. Nou gagn nou plas, nou gagn nou plas. Nou pou al letap par letap. Amen. Me avan mo al de lavan, mo met li fasil pou zot tou kapav kone, zot tou kapav get lor prozekter, zot tou pou get prozekter, zot tou pe trouv li la. Mo pou sey sanz so plas laprosenn fwa. Ok, la première chose, c'est que, swiv mwa. Mo pou apel sa, tou sa bann lansegnman kot nou fer ziska ler, ok? E apartir de la, zot pou kapav konpran kot nou ete, kot nou pe ale. Ok, mo met li lor enn desin. Nou tou nou kone ki pou ena enn lanlevman. Ziska ler nou tou kone nou ena enn lanlevman. Amen. Sa lanlevman la pou vini dan enn fason ki nou pa atann. Dan enn clin d'œil. Setadir ki akoz sa ki Die li atann ki nou viv nou lavi kouma bizin. Zot pe konpran mwa? Ena enn lanlevman. E mo pe anvi partaz enn ti zafer avek zot e mo partaz sa temwagnaz avek zot. Mo santi e taler nou pou bizin priye. Mo ti pe lir Labib dan travay, ena enn sef dan mo travay, li lao mwa. Li vini, li rantre, e kan li rantre, li trouv mwa pe lir Labib. Li dir mwa, mo pe lir Labib, mo dir, wi, mo pe lir Labib. Lerla li koumans, e taler se enn size de priyer, hein. Lerla li koumans koz avek mwa, mo trouve ke li ena enn sertenn konesans de la parole de Dieu. E la, mo resi kone sertenn kretien ki retrograde. E mo pou et enpe fran avek zot, retrograde, pourkwa? Akoz de inbesilite de sertenn personn. Ok? Lerla, kan mo pe koz avek li, li pe detourn ke tout les choses de la parole. E kan mo finn poz li enn kestion, eski ou krwar ki ena enn lavi eternel ki atann, li dir mwa enn sel kiksoz, tann mwa bien, ok? Li dir mwa koumsa, tou sa bann kiksoz seki zot pe trouve la, bann dimoun finn invant sa pou dimoun viv bien lor later ant enn kod moral. Linn aret par la. Lerla mo ti bizin nek sorti, mo dir li enn sel kiksoz. Enn sel kiksoz ki mo pou fer pou ou. Mo bizin priye pou ou. Apar sa, mo pa pou kapav fer nanye. Mo pou revinn anver ou, mo pou priye pou ou. Me selman mo pou atann, o nom de Zezi Kris, mo trouv enn vizion, li pou bizin asiz dan laprezans de Die. Amen. E seki mo pe anvi partaz avek zot, kifer mo dir zot tousala, parski boukou dimoun pa pe krwar ki ena enn lanlevman. Nou pe detourn sa pou tou kiksoz. Regard, tann mwa bien, Labib, mo pe lir Labib lot fwa la, li dir, parey kouma ti ete o tan de Noe, ainsi sera-t-il avant la venue de Jésus-Christ. Lezom manze, bive, marye, pe fer tou kalite kiksoz, ziska enn zour, deliz finn vini, personn pa'nn kone. Ce sont des signes que le monde pe perdi lafwa, se enn sign ki Zezi Kris pre pou retourne. Ou kapav trouv enn kretien, ou kapav trouv li enn kretien lontan, 20 an de sela, tou fe, tou flam. Kan ou koumans trouv sa laflam la koumans tengn, rapel zot toultan ki mo pe dir zot. Se enn sign ki Zezi Kris pre pou retourne. Amen. Amen, amen. Enn sign ki li pre pou retourne, parski pourkwa? Parski li dir, beaucoup appelés, peu d'élus. Ena enn kiksoz ki mo fer mwa gagn per. E pou mwa, li bizin, tou bann ansien bizin gagn per. Tann mwa bien, tou ansien ki la bizin gagn per, ikonpri mwa osi, parski mwa enn ansien. Les derniers seront les premiers. Et les premiers seront les derniers. Fer atansion. Setadir ki nou bizin asir nou eleksion de tou seki nou pe bizin fer. Amen. Nou tou dakor ki pou ena enn anlevman, enn anlevman, se enn kiksoz ki Zezi Kris pou vini, tout ey pou trouv li, nou tou nou pou monte, nou pou al zwenn li dan lesiel. So lipie napa pou tous later. E pou ena enn katastrof absoli lor later. Dan sa lanlevman la pou et anleve isi, pou ena laparision de Lantikris isi. Ok? Lantikris, li pou etabli 7 an de tribilasion lor later. Ena enn bar isi, parski 7 an de tribilasion, li pou et divize an de. Dan liv de Daniel, li dir, li pou fer enn lalians pou enn semenn, me enn semenn de pe, me omilie de sa semenn la, li pou kas li, li pou kas sa lalians ki li pou fer la. Lerla nou trouv plizier fwa dan laparol de Die, il parle de un temps, deux temps et moitié d'un temps. Swa 1260 zour, ki li osi, ki li dir 42 mwa, ki ve dir 3 an edmi. Tribilasion pou kase an de pandan 3 an edmi, 3 an edmi. Sa nou kone ziska ler la, hein? Ok? Nou kapav kontigne. Next. Lerla, qu'est-ce qui se passe? Res la mem. Qu'est-ce qui se passe au bout de 3 ans et demi? Ena, se la siziem tronpet. Nou fini konpran ki ena set so, nou ena set tronpet. Mintnan, kot nou ete, nou lansegnman li zis la. Nou la. Ki nou fek explike kot Lantikris pou rant dan Zerizalem ek le fo profet pou aparet, nou zis la, nou lor siziem tronpet. Nou ena set so, set tronpet ek set bol. Mo anvi explik zot enn kiksoz. A sak lafin di siziem, kan li pe ouver le setiem, ena enn letan de tranzision. Zot bizin konpran sa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 so, kan ariv siziem so, kan li pe ouver setiem so, lerla nou gagn le set tronpet. Nou gagn 1, 2, 3, 4, 5, 6 tronpet. Kan li pe ouver le setiem tronpet, lerla nou gagn le set bol. Setadir ke enn dan lot, zot ansam. Zot pe konpran mwa la, hein? Ok. Setadir ki nou la. Kan nou la, sa ve dir ke nou lor siziem tronpet, kan finn ouver, nou trouve ke enn larme finn anvair enn plas. E mo pou et fran avek zot, mo pou sey kanaliz sa pou zot kapav konpran. Kan bann la pou rant a Zerizalem, bann la pou pilie Zerizalem, pou kraz li. Lantikris, li pou rant dan letanp, li pou deklar limem Bondie. Li pou profann bann gran, gran mo, bann gran, gran kiksoz, li pou dir, li pou alim enn imaz, limaz di fo, le fo profet pou rann enn zimaz, e set imaz pou et mi sur le coin de legliz laba. dan letanp laba, e li pou ena lepouvwar pou koze. Li pou anime, li pou fer bann mirak, li pou ena bann gran, gran kiksoz ki li pou fer. Ziska la, nou ariv, nou lansegnman ziska la. Mintnan, keski se pas? Nou pou ena le set bol ki nou pou gete. Ok? E alafin de sa set bol la, kan pou fini la, pou ena labatay d'Armagedon, ki nou pou etidie dan bann semenn a venir. Labatay d'Armagedon e osi le komansman di milener. Ok? Boukou de fwa, boukou dimoun, kan zot ti pe tann 144 000, lontan zot pa ti konpran, mintnan zot kapav konpran ki son le 144 000. Mintnan osi, nou pou al konpran ki savedir mileniom. Ok? Pa gagn traka, nou pou rant bien profon ladan. Milener, se kwa? Se ke nou pou ansam avek Kris pou regne pandan 1000 an. Ok? Pou regne pandan 1000 an. Nou pou get sa, nou pou rant an profon sir tou se soz. Me, pa bliye ki ena enn batay d'Armagedon apre sa, epi le komansman di mileniom. Savedir ke tou seki mo finn mete la, la, li konsern nou letid, kot nou ti koumanse, kot nou ete e kot nou pe ale. Eski zot ena enn kestion ziska la? Seki ena enn kestion, dir, pa ezite, pa ezite, pa ezite. Ok. Apartir dozordi, nou pou rant dan le set bol. Pa enn bol, sa. Anfet, se le set dernie zizman de Die. E mo anvi explik zot ke pandan tou sa letan la, le zizman later, kouma, si mwa mo ti ena pou get lespas de later kouma ete, se enn katastrof total. Later finn vir anba lao avek tou sa bann fleo ki finn arive la, avek lager, avek lantikris ek tou sa bann zafer. E mo anvi explik zot enn zafer. Zot pre pou sa? Amen, amen, amen. Swiv mwa. Partou kot ena lediab pou ena kao. Si lediab rant dan to lavi, pou ena kao. Akoz sa ki nou pe pres laverite, nou pe ansegn laverite pou zot kapav rektifie. Bann la finn fer bann resers. Mwa, mo krwar e mo partaz enn zafer ke sa pou kapav ed zot. Bann la finn fer bann resers, e bann la kan finn fer bann resers, bann la finn trouve ki alepok lontan lor later ti ena dinozor. Ok, se enn fe, enn verite. Parski kan bann la inn fouye, bann la inn rode, bann la inn trouve ki ena bann lezo, inn sey aranze. Mo explik zot poukwa, parski Labib dir, Dieu créa les cieux et la terre. Apre sa verse la, li dir kouma later ete inform e vid. Ena bann milion dane ki'nn pase ant sa de verse la. Personn pa kone. E zordi, mo pou donn zot enn ti pwin. Zezi Kris inn dir, "J'ai vu Satan tomber du ciel comme un éclair." E kan Satan, later, mwa mo pran lexanp de later, later, kan mo ti pe gete alepok, si nou kapav konpran, later ti ena bann dinozor, tou bann zanimo pe viv. Akoz sa ki mwa, mo ena enn krwayans, mo pe partaz mo konesans, pa finn ekrir sa dan Labib, mo krwar. Akoz sa ki ena defwa mo met enn bon distinksion kan mo pe explik zot enn zafer. Zot pa pou kapav dir ki sa dan Labib. Mwa, mo krwar. Mwa, mo krwar ke lagalaksi an antie bizin ena bann form de vi parey. Parski poukwa Die pa pou kre enn zafer pou nanye? Me nou telman limite dan nou lintelizans, parski Die se enn Die de kreasion. Die finn kre bann anz pou servi nou. Amen. Demin, ki kone, nou pou al dan lesiel, ena enn lot kreasion Die osi pou fer. Nou pa kone. Me selman nou pa rod, ena defwa nou pa tro panse. Linportan, seki pli inportan. Akoz sa kifer mo'nn koz sa pou met zot lor enn balans zordi. Boukou dantre nou, nou pans inpe tro boukou, lerla nou al perdi dan sa bann konesans la. Pou mwa, se enn kiksoz ki sinp. Asir ou sali, apre nou gete. Pa, ena boukou de fwa, mo oblize dir zot enn zafer, telman ena linformasion ki pase lor internet, gagn akse, ena de fwa nou kapav mem debalans noumem. Akoz sa, kan an vous enseignant koumsa, demin zot pou get sa, zot pou fini kone ki zot ena enn baz lor ki zot kapav kale. Mo pa tro rant an profon, de per ki mo rant dan bann fos doktrinn e ki sa detir mwa lor sa sime ki mo pe bizin ale la. Zot pe konpran mwa? Zot pe swiv mwa? Amen. Amen. E pou mwa, mo vreman krwar ki, kelkepar, lextinksion de bann dinozor, mo vreman krwar ke sete larive de Satan sir later. Li'nn desann, boum, li met enn kao total, parski limem li enn kao. Akoz sa ki mo partaz enn zafer avek zot, napa donn okenn sime pou lediab rant dan zot lavi. Dimoman lediab pou rant dan zot lavi, li pou koumans met kao partou. Sa problem, lot problem, tou kalite ki, non, non, non. Ferm laport, ferm laport a li, pa ouver laport ditou. Akoz sa ki tou le semenn nou pe prese, pe dir, pe koz sir lakoler, tir lakoler dan zot lavi, lintegrite, pe koze tou le semenn. Parski poukwa? Dimoman ena Die dan zot lavi, tou laport ferme, lediab pa pou gagn akse. Amen. Lerla zot pou et beni, kot zot pou marse, zot pou ale, zot pou et beni, kot zot pou ale, zot pou et beni. Zot la mem? Amen. Amen. Ena enn kiksoz, se ke nou kapav, les li alime parski ena de trwa desin ki mo pou mete. Swiv mwa mintnan, ena de trwa ti kiksoz ki mo pou koz avek zot. Amen. E dan le verse, le chapitre 15, le chapitre 15, le chapitre 15, le verset 5. Mo pa pou kapav kontigne tan ki mo pa koz sa avek zot. Amen. E azordi, nou pou rant sir le premie koup de lardant koler de Die, e ki sa vreman, li pou sok zot, parski seki ena bann zam sansib isi, nou bizin konpran, bizin trouv laverite. Amen. Le verset, mo anvi koz enn tipe sir sela, apre nou pou bouze. Le chapitre 15, le verset 5. Zot gagn li, zot dir mwa amen. Amen. Après cela, je regardai et le temple du tabernacle du témoignage fut ouvert dans le ciel. Amen. Suis-moi. Die ti dir a Moiz, konpran mwa bien, Die ti dir a Moiz, ranz tabernak selon le model ki to'nn trouve, mo'nn montre twa. Lerla Moiz ti koumans ranz le tabernak, li ranz le parvis, le lieu saint, le lieu très saint. Dan le lieu très saint, ti ena enn kiksoz ki apel l'arche de l'alliance. E Die ti dir Moiz enn zafer, mo pou parl a twa au milieu de sa l'arche de l'alliance la. Sa plas kot le sang et verse pou pirifie limanite. A lepok, sete le pep d'Israël. Bann la pran le san de bouk e ena le sakrifikater, nou ena bann Levit, nou ena bann sakrifikater e nou ena enn souverin sakrifikater. Amen. Ki savedir sela? Dan Lansien Testaman, zot pou trouve, ti ena enn zafer ki apel le Sanhedrin. Sanhedrin, sete 70 ansien de Lansien Testaman. Sanhedrin, 70 ansien. Ladan, dan sa 70 la, ena enn ladan, sak lane, li fer le souverin sakrifikater. Zot pe swiv mwa la? Amen. Li fer le souverin sakrifikater, sakenn so tour. Akoz sa ki zot pou trouv, le per de Jean-Baptiste ti rantre. Kan li ti rantre, selon so lord ki li, sa lepok la, li ti bizin ofer le sakrifis. Lerla kan li rantre, li trouv lanz de Leternel, Gabriel. Kan li trouv lanz, li dir koumsa, "Be kouma mo kapav rekonet sa?" Dir koumsa, "To pou mie. To pa pou kapav koze parski se mwa mo'nn desann, mo'nn donn twa enn mesaz." Li ti poze andan. Bann la ti atas, e bann souverin sakrifikater, bann la ti bizin atas enn lakord dan so lerin, ek ti ena laklos partou lor li. Parski kan li marse, fer tiding, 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 tiding. Bann la kone li ankor vivan. Si li aret tann laklos, bann la nek bizin trap lakord rise parski li fini kat. Parski nou pa kapav montre linpirte dan enn lie ki pir. Amen. E nou apel sa le Saint des Saints, the Holy of Holies. Zot pe konpran mwa? Mintnan, ti ena enn vwal ki ti kouver sa. Boukou dimoun panse enn vwal ki koumsa. Li pa enn vwal ki koumsa. Parski li enn lie ki li sin. E dapre bann resers ki nou kapav fer, e dapre lakonstriksion di tanp ki Salomon finn dir, ti ena enn lepeser. E sa lepeser la, ena defwa, bann la kapav klasifie sa antan 2 met lepeser. Pa 2 met larzer, 2 met lepeser. Li epe. Pou separ sa lie sin la ek sa lie tre sin la. Ok? Mintnan, kifer mo pe dir zot tou sela? Ena enn tabernak, e le tabernak ki Die montre dan lesiel, sa tabernak la, se lamem ke Zezi Kris finn vers, finn pran so prop disan dan le tabernak seles e finn amenn sa, finn vers sa laba. Mintnan, kifer mo pe rod montre zot sa? Boukou dimoun dir, "Zezi Kris, ki e Zezi Kris?" San Zezi Kris, personn pa pou gagn akse dan lesiel. Met sa bien dan zot latet. Parski poukwa? Li, Labib dan liv Ebre dir, li le souverin sakrifikater. Nou pran Ebre 4, 5, 6, 7, kan zot pou lir, zot pou trouve, li finn pran so prop disan, li finn rantre, li konpran le douler. Akoz sa, kan to kriy ver Zezi Kris, li kone ki savedir douler, parski so lame finn perse. So kot finn perse, so lipie finn perse. Kan to pe kriye, "Segner, bann la pe persekit mwa," li dir, "Ey, mo kone ki ete sa." Akoz sa ki to kapav apros twa donk avek asirans devan se tronn de lagras, afin d'obtenir mizerikord, de trouver gras, afin ki to kapav et sekouri dan tou to bezwin, parski nou ena enn sakrifikater selon lord de Melchisedek. Li ki li kapav fer, li kapav konpran to douler. Akoz sa, zordi, mo dir ninport ki kikenn ena enn sirkonstans difisil li pe pase, napa tap laport ni X, Y, Z. To ena enn Zezi Kris ki li napa sourd, li napa aveg, li ti bien vivan lor later, lamor pa'nn finn kapav tini li. Bann la pe dir, "Bloke sa tonbo la," bann la dir, "Napa pou kapav sannla sa. Sannla tro koryas, sannla." Amen. Ariv enn sertenn moman kot lamor pa'nn kapav. Li finn pran tout lotorite ki Die, li finn mont osiel. Li finn asiz a la drwat di Per, pou ki azordi to ena enn plas dan lesiel. Lakse di siel. Tou seki nou pe koze, nou pe pran letan, nou pe explike. Frer, vinn kapav explike dan 2018, 2019, 2020, 2024, 25. Nou kapav kontign koze, san Zezi Kris, se an vin. Amen. Akoz sa ki Labib kler dir, "Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père, ce n'est que par moi." Parski so prop disan. Zot rapel dan lepizod kot Mari ti zwenn li dan le zardin, li dir, "Pa tous mwa, mo pa ankor mont o Per." Ti ena enn ofrann al fer. Ki ofrann li ti pe al fer? Pran so prop disan, met sa devan le Per. Sa disan la ti telman pir ki li finn efas, lave, pirifie, sanktifie le pese de limanite enn fwa pou tout. Akoz sa, kan li pou vini, li dir, "Vini, mo bann zanfan, mo fini pey tou lor lakrwa." Amen. Akoz sa, kan li ti lor lakrwa, sa lame la ti kouloute, li dir, "Per, tou finn akonpli." Amen. Sime pou to rant dan lesiel, se atraver de Zezi Kris. E sa res mwa drol, kifer nou res trankil kan bizin nou eli. Oh la la, ki'nn arive la? Non! Mo le trouv enn pep ki bruyan, BRUYANT. Fer tapaz. Amen. Ranpli lavi. Parski nou ena lesperans. Okenn, mo kapav dir li fran, okenn relizion pa parl de lavi eternel. Ena enn ki parle, me li pas diber, li fos. Si to eklat enn bann sertenn dimoun, to pou gagn lao. Se fo. Fo konpletman. Dieu est amour. Amen. Amen. Zot pe konpran kot mo pe ale la. Renouvle noumem. Seki ena enn akse. Akoz sa ke mintnan, kan to pe apros devan sa tronn la, kone ki to kapav demann to Papa enn kiksoz. Amen. Amen, amen. E se sa, pou mwa, personelman, mo pou et fran, mo termine, apre nou sot lor sa lot size la. Akoz sa, pou mwa, personelman, mo trouv sa bien drol. Pou ariv enn zour dan lesiel, kouma mo pe dir zot, mo pou dir li kategorikman. Segner, mo napa ti kone, me kifer to pa ti demann mwa? Segner, mo santi mwa tousel, me bon, to pa ti tousel, twa to'nn santi ki to tousel. Mo ti avek twa toultan. Amen. Segner, mo pa'nn gagne, lezot inn gagne. Ena boukou dimoun, hein, mo pran lexanp. Boukou dimoun pou kapav vinn dir mwa, be li inn gagne, mwa mo pa'nn gagne, Segner, kifer? Tousala pou enn sel rezon. Pou ena boukou de kestion. Me to kestion pou et repondi par enn sel kiksoz, to pa'nn demande. E tou kestion trouv ladan. Amen. E mo fini dir zot enn zafer an avans. Napa kaki pou al ekrir kestion pou al demande la. Kouma pou trouv sa tronn la, ou zenou pou kabos par limem. Amen. Ou napa pou ena lafors pou koze. Mo fini dir zot bien an avans. Amen. Tou lexanp, tou kiksoz finn ekrir ladan. Demande afin ki to lazwa et parfet. Amen. Demande. Ninport kot to ete, to demande. Enn lagras sa. Amen. Hey, zot la mem? Amen. Tous to kamarad, bizin demande. Bizin priye. Tous maximum, priye, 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 priye. Rann gras. Rann gras. Ouver labous, koz Bondie. Amen. Pa bizin per. Zot la mem, zot bizin per? Non, pa bizin per. Amen. Le tabernacle de Dieu. E mintnan, ena osi enn kiksoz ki finn et dir. Apre sa set zizman la, personn pa pou gagn akse devan le tronn de Die, parski so laglwar, so laglwar finn anvayir sa lie la. Zot la mem? Amen. E nou pou parl le premie bol. Apokalips 16, nou ouver. Thank you, Holy Spirit of God. Dir enn lavi eternel. Amen. Mo lir. Et j'entendis une voix forte qui venait du temple et qui disait aux sept anges : « Allez verser sur la terre les sept coupes de la colère de Dieu. » Le premier alla, il versa la coupe sur la terre, et un ulcère malin et douloureux frappa des hommes qui avaient la marque de la bête et qui adoraient son image. Avan mwa al delavan, zot tou dakor, nou finn explike kler, nwar sir blan, ki tou dimoun ki pou aksepte lamark de labet pa pou gagn lesiel. Zot pou et kondane pou leternite. Met sa bien dan latet la, nou pou al delavan. Mark de labet, swa enn mark lor mo lame, swa lor mo fron. Nou pa kapav aste ni vande san ki nou ena sa. Zot amen? E le nombre de ce chiffre, c'est 666. Amen. La premie koup ki finn et verse sur later, bann kikenn lor later koumans gagn enn kiksoz ki nou apel enn ulcer malin e douloure. Amen. E nou pou res enn tipe lor la, sela, azordi, pou explik zot quelles sont les choses concernant enn ulcer. Ok, tchombo. Premierman, laversion fransez apel li enn ulcer. Laversion anglez, nou apel li sore, SORE. Amen. Enn sore, se kwa? SORE ve dir, konbien dimoun deza gagn zaf? Enn tipti zaf dan kwin so ledan, swa dan kwin so lazou. Ay, non, non, ekout mwa, eski ena enn extrateres parmi nou? Sa, zot pe gagn onte. Arive sa, swa ou mal bros ou ledan, swa ou manz enn dipin griye antraver. Frer, kouma ou konn sa? Parski mwa, abitie manz dipin griye, akoz sa. E nou tou nou kone enn ti zaf, ou bizin pran diber frote. Sa fer mal, ou bizin al rod lezot kiksoz pou soulaz sa. Ena defwa ou pa kapav manze, pena gou dan labous. Sa, nou apel sa enn sore, SORE. Ok, ale, ale, ale. Ok. Next. Ok, nou tou trouv sa, sa se enn lalev. E nou tou trouve ki ena defwa nou gagn enn zaf. Ok. Sa nou apel enn ti ulcer. Enn tipti dan nou labous. Ki sa vreman, si nou ena pou enn lavey maryaz, nou napa pou kapav manze. Si enn tigit disel rant ladan, ou dans toupi, ou koumans dibout an plas, ou koumans dans enn tigit. E si enn tigit piman rant ladan, enn lanwit ou pa dormi. Ou dakor avek mwa la? Ok, next. Sa ki nou apel enn sore. SORE, ki nou apel enn ulcer, ok? E laversion fransez, li dir, versa sa coupe, un ulcère malin et douloureux frappa les hommes qui avaient la marque de la bête et qui adoraient son image. Next. Maintenant, âmes sensibles, abstenir, me mo anvi zot gete, hein. Ok. Sa, se enn ulcer forme dan lekor. Right. Enn tipti dan ou labous, ki vinn lor ou lekor, me selman li devlope, li vinn koumsa. Maintenant, konpran mwa bien, a set epok, napa pou ena okenn proteksion Bondie. Ou pou aplik disan Zezi Kris, nanye pa pou marse, parski Lesintespri limem li pa pou la. Die finn et deza sorti de later, lakoler de Die pe frape, parski poukwa? La dezobeisans de lom. Pa bliye, tout dezobeisans ena enn konsekans. Enn lobeisans ena enn bene. Kan nou obeir a Die, Die beni. Kan nou dezobeir, kiksoz. Mo trouv, se sinp ki mo pe tande. Ok, next, next, next. Ok. Sa, ekout mwa. Mo pa'nn met bann zimaz partou lor lekor. Al konpran ki mo pe rod partaz avek zot. Ok? Sa, se osi enn plas kot finn et afekte. E li finn dir, li malin. Kan nou konpran enn kiksoz, savedir kifer nou apel enn kiksoz ulcer ek malin. Malin, se ki li pena kontrol lor li, li kapav lev ninport ki plas. E kan li pe dir douloure, si Labib finn dir douloure, al konpran ki mo pe dir. Enn premie kiksoz, se enn fleo ki pou frap later e pou tous bann kikenn ki ador labet e ki ena so limaz. Ki ena, pardon, ki ena lemark de labet e ki ador so limaz. Amen. Nou kapav pouse. Ok. Sa li enn tipe pli relax. Ok, zot kapav gete. Ok. Sa, se enn kiksoz ki finn sorti. Nou kapav trouv li enn boul ou kelkepar, nou kapav trouv li enn boul delo, enn klos delo. Amen. Ok. Apre sa klos delo la, mo'nn sey rod enn zimaz, me pou kapav konvenir a tou bann dimoun. Mo'nn trouv sa. Posibleman, li pou exakteman, next. Sa. Ok. Mo espere zot gagn bon lapeti la. Amen. Tire, parski mo pe, pou sa, mo pe disturb. Me laverite res laverite. Amen. Kifer nou bizin montre zot sa, mo ti kapav pa montre zot li, me mo pe montre zot parski poukwa nou bizin trouve ki bann fleo pou vinn lor later. E pa bliye, dan sa bann moman la, mo partaz sa brievman avek zot. Nou pa pou la. Amen, amen, amen. Amen. Nou napa pou la, e ou kone ki ou pou fer? Prepar ou, tann sa bien. E mo extra kontan sa, e mo pou et fran avek zot, mo pou partaz sa avek zot. Ti ena de kikenn. De kikenn, enn ti apel Lazar, enn lot la ti apel lom ris. Lom ris inn telman gagn tou kiksoz lor later, kan linn al perir, linn dir li, Abraham, li pe koz ek Abraham, Abraham dir li koumsa, be, li pe koz ek Abraham, dir Abraham, amenn inpe delo mo kapav bwar. Abraham dir li, mo to'nn resevwar to konsolasion lor later. Set om ki ti kouver avek tou bann kiksoz, li ti pe rasazie de to bann miet de to latab. Ou kone kan ou pe manz dipin lor latab, pena bann grin ki tonbe, nou pran, nou met li, apre nou zete. Li, pou li, ti enn briani pou li, li ti telman kontan sa. Li ti pe rasazie de to bann dipin ki to ti pe zete. Mintnan, twa, to dan tourman, li, li pe resevwar so konsolasion. Amen. Tou sirkonstans difisil ki to pe pase lor later. Amen, amen. Tou sirkonstans ki to pe dir, ayo, kretien, lavi la difisil. Pa bliye ki ena enn long lavi deternite ki pe atann twa, ki Die pou rekonpans twa, ki tomem to pou dan bien. Amen. Zezi Kris dir dan le liv de Zan 14, li dir, mo pe ale, mo preferab ki mwa, parski mo pe ale, mo pe al ranz bann lakaz, mo pe al prepar enn demer. La version anglez, li dir, "I'm going to build mansions," MANSION. Mansion, se bann lakaz. Si mo kapav rant enn tipe pli an profon ladan, se Die pe aranz plizier bann lakaz. Ena bann lakaz ki pou tipti, me ena bann lakaz ki pou vreman gran. Tou depann ki to pe fer isi lor later. Amen. Tou depann isi, lafason ki to pe viv. To pe get bann pov, to pe get bann kikenn, tousala lao, tou depann to lakaz. Ki to pou al ranze lao? Amen. Pardon, ki pe ranze pou twa, depann ki to pe fer isi lor later. Amen. Bon, donn enn temwagnaz enn ti moman avan mwa delavan. Qu'est-ce qui se passe? Die lor later, bann sirkonstans ki nou pe pase, pe prepar nou. Le liv de Pierre ve dir twa koumsa, pou enn sertin tan, nou pou resevwar enn glorieuse eternite. Tou depann ki to pe fer lor later isi. Amen. Savedir ke ninport ki pe pase isi, get Zezi Kris ki dir. Li dir a set zenn om ris, vann tou kiksoz ki to ena. Kan to pou vann tou kiksoz ki to ena, lao to pou resevwar boukou plis. Pran li, partaz li a bann pov, lao to pou resevwar boukou plis. Kifer li dir sa? Parski lao ena boukou bann trezor ki nou pou gagne. Amen. E isi lor later ki nou bizin sem sa. De temwagnaz, mo termine. Premie temwagnaz, ti ena enn om de Die ki ti mor. Die permet li montre li lesiel e li finn redesann lor later. Se ti enn asistan paster. Ki'nn ariv li kan li rant dan lesiel? Kan li rant dan lesiel, li get lesiel, li trouv enn zoli lakaz, zoli, zoli, zoli lakaz. Li dir, "Get sa lakaz la kouma zoli, pou kisannla sa?" Ti ena enn kikenn akote de li, ki amenn li vizite, sa kikenn la dir li, "To kone pou kisannla sa?" Li dir, "Sa dimoun la dan to legliz sa." Li dir, "Be kisannla sa?" Li dir, "Sa vie tantinn, to konn sa vie tantinn la? Vie tantinn dan enn kwin trankil laba, li pe asize." Li dir, "Be kifer li gagn gran lakaz kouma?" Li dir, "Twa to pe trouv li vie tantinn, limem linterseser de sa legliz." Amen. Tou seki li'nn seme isi, li'nn resevwar li lao. Amen. Li ale, pe trouv de trwa lakaz. Ariv enn sertin moman, li trouv enn lakaz pankor termine. Lakaz la ena zis kolonn, pena nanye. Zot trouv enn lakaz touni. Pena nanye, pourtan lezot fini ranze. Kan li pe gete, dir, "Kisannla sa lakaz la?" Li dir, "Ena tel frer, le predikater de la parol." Kan pe get sa, pe dir, "Be kifer so lakaz koumsa?" Li dir, "Li la pe fer mo volonte, pe fer so volonte." Tan ki to pa pe fer volonte, to lakaz pe tarde pou ranze la, parski to pe fer seki twa to anvi. Akoz sa, si ou pou dir mwa aret pres lanfer, mo bien sagrin avek ou. Mo kontign dir. Amen, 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 amen. Zot pe konpran ki mo pe rod dir zot? Amen. Nou bizin koumsa, dan set fason. Amen. Prepar nou lakaz. Prepar noumem pou laveni de Zezi Kris. Amen. Ki to lakaz pou ete, seki to pe fer lor later. Amen. Amen. Premie fleo, sa enn sel sa, ena sis ankor pou ale. Amen. E sa, se le dernie zizman de Die lor later. E azordi, mo partaz enn zafer avek zot, nou pe termine. Set parol ki nou pe tenir dan nou lame, li pa fos sa. Amen. Li laverite. Amen. Tou seki finn dir ladan, li laverite. Amen. Zot kone poukwa Die finn donn nou Zenez ziska Lapokalips? Ena enn sel rezon. Die anvi ki twa, om ek fam, anfan, zenn, to avek li ansam. Amen. Dan lesiel. Amen. Pou leternite. Amen. Se tou. Amen, amen. E li kone ke lom pa pou kapav par limem. La, li dir, pa fer nanye, mo pe avoy mo prop garson. Afin ki seki krwar an li pa perir, me ki ena lavi eternel. Amen. Li sinp. Komansman ziska finision de laparol, Die ena enn plas inn rezerve pou twa pou leternite. Amen. Li rezim enn sel kiksoz, samem tou. Amen. E li montre twa kouma to bizin viv to lavi pou to gagn sa lesiel. Amen. E sa, se Labib. Amen. De Zenez ziska Lapokalips. Amen. Amen. Eski nou kapav met nou debout dan nou plas? Amen. Mersi, Per. Dan le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Mersi, Segner.